Democracy dan mah a zong tun bang Zomi gelh dan nangawn pen a mipi a tamzaw in ah, mal khat a gelh kei na pen tawm khat in thutang peng nuam lai teitei e. A democracy deih tata in thutang peng nuam sese maw, tuam gelh nuam. Gentehna in Zogam dialkhaipi, Zomi flag i cih pen maw taw, Kuala Lumpur khawmpi ah, minam khawmpi ah kikipsak hi kicin, kitangko kei na pen a democracy tam deih a tampi takin man teng en leu cin hih Zogam lan cin in a suang vive ahi ve Zomi Nam Ni kibawlna khempeuh ah. Tua lakah khat le nih in suang nuam lo kal tang se cih khawng e. Tuate thu va kan taktak le hang democracy deih mahmah a thau tawite khawng nei thei lai. Cih bang hi bilbel ahi ve, ei minamte i tual niam dan maw. In tua dan pian in ah, in ka gen nop ah, in i minam a dingin ah i kipumkhat theih nading, tua i bulphuh tangtun theih nadingin i Pasian in zong hong hehpih veve hi ding hiam, i thungetna dong dawng hi ding hiam, tun Zogam zingvai Zomi in hawm ding hi cih lam hong kitungto hiaihiai ta. Tua hi teh, ei mi ban kum 4, a diakin revolution i gen a le kum 4 sung, minam vai i gen a le Zomi Innkuan USA dangin a tun kum 2005 pek pan ci leng maw, kum tampi hi khen ta. Kei bang 88 pek a na tang kai ciang a Zomi movement i cih den a, a definition bang i hihte bang en leng a kum 30 bang a na hanciam zong om khin, a kum 60 nangawn a hanciam zong na om khin ta. Ci mai nin, tua bang a na hanciam khinte a pen